Hola, yo soy Cata, para los que no me conocen. C-A-T-A. C-A-T. Y hoy vamos a probar estas snacks picantes. Ay, las mías son de esto, de ají verde con limón. El mío es de ají rojo con limón. Ahora lo vamos a abrir. Me parece puro aire. A mí también. Ahí está, ya lo abrí. Puro aire, no, puro aire. Guacho. Encima están todas rotas. Es verdad. Vamos a probar. A ver. Abrirlo porque tengo la esperanza que esto no me va a gustar. Es así. Está dobladita. La mía está rota. Parece un taco. La más grande que encontré fue esta. La mía es así, la blanca. Y tienen pizquitas picantes de pimienta. Vamos a probarla. Como ya les dije, es esto. Miren, los de atrás son estas. Quiero probar la de hamburguesa, la de abajo y todo. Vamos a probarla. En su marca. ¿Listo? Ay, Dios, qué asco. En su marca. A ver, chupala. ¿Listo? En su marca. ¿Listo ya? ¿Qué es boitina? Porque todo dice boitina 250 por ciento. Primero tenés que preparar donde lo vas a poner el bizcochuelo. Ya los otros días te lo ponía. Cada vez que como un snack se me cae. Están ricas, no son feas como el olor. Pero del 1 al 10, ¿cuánto les das vos a las tuyas y yo a las mías, no? Un 10. Yo del 1 al 10 le doy un 8 porque está muy picante. O sea, no, perdón. Porque tiene, casi ni se le siente el gusto a esto, al pimiento. Y se le siente mucho gusto a limón, así limón, mucho así limón. Y no tiene casi nada de picante. ¿Vos cuánto le dijiste que le dabas? Un molde. Primero tenés que poner aceite y harina al molde. Pero Rafa, un 8, Rafa, pues le doy un 4, nunca más va a estar en mi video. Por eso pruebo una tuya y una mía. De su marca. ¿Listo? Ya. No, está picante de verdad. Esto... Mi compañero me decía así. Está muy picante. No sé si es el olor de Filadelfia. Están re picantes los fritos. Ahí va a estar. ¿Qué? Re picante. Pica. Arde. Ahora mi papá es muy bueno y me va a traer un vasito de agua para tomar. No, pero si el otro no es cierto, que te pasa más de lo que La tuya tan re picante. Igual ay, no, me estás cargando. Pensé que con las mías se me iba a pasar el picante y es peor, se juntan los dos gustos y te pica. Agarrate, Catalina. Agüita. Yo les quiero dar un consejo sobre la picante y sobre el agua. El agua te lo hace más picante, pero bien fría no. Se pone ahí, ¿sabes? Después me lo... ¿Cómo te das cuenta que dice? Y cierran los ojos. No me estaba mostrando algo mi papá. No piensen que no tengo mamá, sí tengo, pero está cocinando.
gusta mi fondo, regálenme un like por el fondo. Esto es de acá. Esta es nada más que está. Es una puerta. Sí, es una puerta, esto se corre, correriza. Uy, se corrió. Bueno, regálenme un like por este fondo. Bueno, espero que les haya gustado mucho. Y después voy a hacer un sorteo sorteando golosinas argentinas que va a tener incluido esto, para que lo prueben. Lo que tienen que hacer, después voy a hacer el video porque ahora estoy juntando las golosinas. Más o menos no van a ser guau así, tanto, no van a ser así. Más o menos van a ocupar toda esta almohada. Porque tienen que ser de otros países, porque los argentinos ya prueban nuestros, ya saben nuestros gustos y todo. Pero bueno, eso. Bye. Bye.